We just turned 23. It was the world versus you and me. We were both head over heels. Yeah, you remember how that feels. We thought we would win somehow. We're laughing at that now. The day it all fell apart, it felt like you were holding my hurting heart. We swore we'd try again. That was the beginning of the end. I wanna tell you that I'm different. Oh, that time in love was well spent. You know we had to learn along the way, so we could look back and smile someday. I could say I'm sorry, but that wouldn't be true. I'd rather say I'm happier, and I know that you are too. And if I'm honest, I'm overjoyed. Now I know who I am. This is my voice. I wanna tell you that I'm different. Oh, that time with you was well spent. You know we had to learn along the way, so we could look back and smile someday.
だらけの時に取られる。ゆずきがなんか崩しました。崩してないよ、ちゃんと直しとき。朝からデートです。マック行こうか。うわ、行く。朝マック行こうか。あ、行く。ねえ。足止めてる。この車で行く？うん、この車で。朝渋滞しようよ、そこ。そうなん？まだ。R2 でドライブする。タクシーでドライブするとか聞いたこと。あ、タクシーの運転手。朝マックでいいと？いや、朝マックっていうかハッシュドポテト。ハッシュドポテトは朝マックについてる。あ、じゃあそれ、ハッシュドポテト単体であるやん。どれがある？ハッシュドポテト単体で。飲み物やらいらんと？飲み物、ハッシュドポテトと飲み物は欲しいかも。あれはいらんと？朝マック一緒かい？すいません。朝駅人が少ないきね。ペイペイで払えるんよ。もういいんじゃもう。どうした？俺小遣いはもうペイペイでしかもらえない。毛量のさ。もう髪の毛飲んで耳に当たって気持ち悪い。見てうち。散髪いいかな。はい、はいお願いします。ちょうど頂戴いたします。はい。こっちがゼロですね。はい。上に印がついてるのがゼロコーラです。はい、どうも。印がついちゃう。どこ印がついちゃう。まあゼロコーラよ。何聞いてるの？ゼロの味、ガツン、ちょっと抜けてる。このコーラなくなったかい？あ、全部飲んだと？うちじゃない。誰？うちさ、飲もうって思って入れとったん。そしたらね、一個ずつ消えていくねん。うち飲んでないに何本か飲んだけど。ばあちゃんかこれ。ね。また紅茶。もうあれアマゾンで買ったよ。そうなん？どうも。